Gari servicing aphan sitame vanglo. Sitame di, netum aphan nangthanthe te ajok mate neliphan nangthanthe te ajok neli abangke chininedetlo, amatsi di non abangke apor lit onglo pu amatsi gari abang netum agari abang, mane ne gari abang nang servicing sedetlo. Don atum labang pulote di yo, Vishal Mega Mart along sitame angsong kedam aber kesun a-lift lo, labang ke nangtum nangpaklang ponpo, lapen ke non netum sitame jirpo pen sitame di lift pensi kedampo pu jalo, lasi lift alo amohor le langpon tonang di yo, netum sitame chethap o abe ke kali, seta pini puthot chethap thulo yo, adi dingklui pen aphi seta langpon thulo na. Angsong damlonglo yo. Angsong dambomlo di. Diphu sitame ateng la yo. Nang berbi ting e floating dia lason. Ani kaprek nang ro, pu jalo netum abang non an kahelo pen vang gari servicing ji pu. Sitame. Okay, kardom, kadokave aphan sitame pini puthot vanglo, nangphan sitame kaprek a-video along don atum di. Adi dingklui pen sitame, neli gari sitame hedi servicing sedang, lasi pini vang nangphan sitame servicing vlog sitame nangpaklang pon dukro, lasi hadak dam pen. Pipi si ra pini gari along servicing lapen ke, pan a-course mate, ansi, a-charge nang-en ma hedi lapen ke hadak le langpon thulo na lapen ke damdi netum hedi jirpo pen, lasi langpon thu nang kedet ipun pen hedi. Lasi nangphan sitame pini video abang nangpaklang pon thulo na, nang mo keteng pen video ta nang video. Jongsi nangtum kevangsi nang channel abang subscribe ina, ansi video sitame thek nangpo, lasi padal ina nangpon thulo nang dei ho. 1 hour later. Pon dei, nang thik lang thulo yo. To, ko-an thaipo? Asapso thai chom. Ini ya, kita thai pon nih. Apa angsong eh? Ulai lo boyo. Meter. Ulai. Lagi thai pon bang le. Thai lote dam phit po ke di? Oh, dam phit na. 1 hour later. Okay, don atum, finally, netum abang hedi. Finally, netum dak Bajaj showroom along mate SK Bajaj showroom along sitame nanglelo. Labang ke adim, labang ke Nilbagan showroom along lo. Lasi non servicing mate ne bike hedi, neli bike abang, kenam diding olo, lapen ke nangtum sitame a-vlog sitame thekpon longlo, lapen ke non abang hedi second servicing lo, lasi second servicing along abang kopipi a-course si kenang ma lapen ko-an si, dak, alangtum hedi a-charge ke-en ma, lasi dak nangpaklang ponpo lapen kopipi si kelar ponji ma hedi pini a-video along nangtum aphan thekpon longpo, lasi langpon mo kecheng pen kejut an a-video along langmesenji pini kosonson ma di nangtum Bajaj bike jongsi komatne jongsi kenam aning hang pute nangtum aphan sitame dak aphan pachini labang lalo. Second servicing abang kopipi a-course si kenang ma lapen ko-an si poisa kenang ma di, lasi, finally nangtum aphan sitame nangpaklang ponpo a-video along langpon mo di. Lasi non dak servicing kori bomlo, arlo sitame nangpaklang ponpo bike Pulsar mate, Bajaj showroom along a-video, ekdom, bike side lo. Lahai sob servicing lo. Servicing bike lo piji thip lo puke. Kan, showroom arlo sitame nangpaklang pon na. Langpon na. Showroom abang, bike showroom arlo bike side lo lahai. Kan kevang atum sitame dopik na penang an atum hedi. Lahai ke yo. Nangtum aning hang bike, di. So Pulsar, Pulsar NS Pulsar, P Pulsar, N Pulsar sitame theklong lang, hong sitame dopik lang stock sitame di. Lapen nangtum aphan sitame, kecheng a-vlog along sitame thekpon longlo la, bike nang enam vlog sitame di. Okay, don atum di, lam abang isi dokoklo, netum abang ke gari servicing aphan sitame vanglo. Sitame di, netum aphan nangthanthe te ajok mate neliphan nangthanthe te ajok neli abang ke chininedetlo, amatsi di non abang ke apor lit onglo pu amatsi gari abang netum agari abang, mane ne gari abang nang servicing sedetlo, athema ani kaprek nang rong pu jalo, netum abang non an kahelo pen vang gari servicing ji pu. Sitame alanglitum abang netum mane netum, mane nephan sitame di nangthanthedetlo. Baji 3 pen apar lit-etlo pulote nangtum aphan sitame servicing abang ke accept selo pulo. Non abang netum abang son chinine amat hem pen abang baji 3 an abang dak nanglele chetlo, ma hadak le ane baji 4 le rok. Amatsi di laso alam aphuthak si di laso, video abang mane ining kangjin ason dokoklo don atum di, Bajaj showroom aphan sitame punang pudam nangkoklo servicing alam aphuthak di. Oh, mane kom se kom netum aphan nangthan puson te netum sitame chiniji lapen ke apor ateng pen netum sitame paliji. Non abang netum aphan nangthanthedet ajok atime abang netum abang chinedetlo mate apor sitame chinedet ajok netum abang hadak baji 4 an le dam ronglo, amat non abang pulo, kecheng arjulo, amat kecheng abang ingni tha alomso aphi sitame nang khobor thupo pu ma arjulo, aline ma api abang nangthan abang ke umilo putok lake koson arong lo mati don atum lasi di. Nangtum sitame laso video ansose sitame share tha. Lalo la Bajaj showroom sitame service center atum sitame di pachinilo nang lason, service koson ajat lo lasi. Kadokave along sita a-showroom along sitame lason ma mate dak neli. Kenam dak SK Bajaj showroom mate Nilbagan showroom along tong lason problem mai do lasi. Nangtum sitame than pachini tha. Laso video a through. Lasi lo, nangtum aphan sitame non ne vangtangdetlo pu sitame, nangtum aphan sitame di pini ke servicing a vlog si vanpo pusi, nangtum aphan sitame nangthan pachini a video sitame than pon theklonglo. Lasi don atum di pini ke vang nang, lasi vangtangdetlo pu di nangtum aphan sitame pini dak a vlog sitame nangpaklang ponlo asap tu, pini an ke asap sap sitame nangpaklang ponlo, lasi next servicing homoi le langpon thu nang kaprek along abang di pini ma ke nangtum aphan dak a vlog ma nangpaklang ponlo, lasi a video along langdun lo mende. A few moments later. Okay guys, Vishal along sitame vangve ding lo, lasi non Vishal, Hojai Vishal market along sitame lutpo lapen. Pima kelong hedi langpon lonang, pi ari sitame long ke langponpo lasi, jirpo sitame ano pini ya Vishal market along lut nangpo. Sono lut ke nang, ningge. Lalo ya, puke Vishal market alo lo, lasi non abang entry lutpo de. Jo dak ke ekdom entry lo, lasi dak pen lutpon tung kelut lo. Sala dulu dei guys, lake nangtum sitame thekpon longpo. Kecho kedun ahormu te ari chengcheng lok jo lahai ke. Ui, la ni long nam ilo ni sala. Oh, okay. Setan tan jo lahai ke. Chapri ho ya sala kan. Dopik. Ma do ja to de. All lo long epo dak ke. Bang le dan anda. Setan lo. Lapu ho de, arlo dam na. Lasi lift, arlo thulang. Lift pu sitame lift, arlo along lift pinang lo, lift sitame arlo ponpo de. Pen mana? Tingki ke, ke tingki ke sana, lang lagi na. Ya. Dulu na. Oh, oh. Ya, dulu, dulu na. Lift arlo dulu lagi deh. Lift arlo dulu na. Number 2 dong. Number 2 dong, si ber pon dong. Lagi ni kena. Daftar apa deh? Langsung dam lo ya. Langsung dam bom na langsung deh. Itu setengah tinggal ya. Ya. Nang berarti tinggal floating dalam sana gitu. Tuh, tuh. Dam bom, dam bom, dam bom. Nah. Tolong. Potensi lebih. Lalu ya. Ayo deh. Oke. Oke, langsung. Ko, pila pon? Oh, bag ke pon hi puta nang. Bag. Puta dam unlo. Lift pen ali lo ya, mane pu asiri. Mane pu abang ke ekdom arlong kene side lo. Tu arlong ke jo, tu line. Semua along, semua. Berarti sedot kanan deh. Yo, misalkan, misalnya, kalau memang ada lampu kok, kalau di tangga ini, nang ada, mau di kafe sih, lampu kok. Di bawah itu, sampai ke mana? Ya, di mana, ya. Jadi, di mana ini lampu kok, di mana? Kan lampu, mana? Arum lo lagi, arum si floor lo. So guys, lahelo, aning sam apor mane, Hojai flyover along mohor guys, nangtum aphan tame diyo, aning sam apor lo lagi. Flyover lo, akimi non keponai hedi Hojai kangpu pon la flyover kimi la bela lo yo. Lapen pu aber abang ke railway station, train station. Pen ne bike, mate ne jo bike sitame dak dolo bikok lo, mate ke netum non nang te hem te dam bukle de, apor sitame dolo hedi, lasi nangtum aphan asapso thihek sap pini nangtum aphan asapso sitame vlog nangvanpilo lasi. Kadokave aphanta dome thakme kurvangthu de ho. Pini a-vlogs abang la-an si kangton.